les flocons douillets tombent de plus en plus serrés. Ils enveloppent, petit à petit, le paysage noir de l'hiver dans un grand drap blanc plissé. Ils s'infiltrent partout et transforment lentement l'arbre le plus insignifiant en cathédrale fantastique. Un pré ordinaire, avec ses tiges d'herbe desséchées, devient un sol lunaire qui ondule selon ses ombres mystérieuses. Tous les cris sont amortis, étouffés. Les plaintes sont absorbées par le coton neigeux, comme dans une chambre capitonnée. Les êtres se déplacent plus lentement. Ils sont obligés d'être attentifs à leur façon de marcher et au chemin qu'ils empruntent. Leurs pieds s'enfoncent sans savoir à quel moment ils vont toucher le sol. Le ciel est blanc, le sol est blanc, la boue disparaît. Nous voilà pris quelques instants dans l'éternité. Les repères habituels n'existent plus. Chacun doit faire sa trace. Nos pas disparaissent au fur et à mesure, gommés par le vent et de nouveaux flocons. Les routes se transforment en pistes de luge, les barbelés en guirlandes, les grillages en dentelles. Les talus sculptés par les bourrasques forment des vagues étranges, des dunes en surplomb. Il fait froid, la neige fouette le visage et rougit la peau. Elle oblige à bouger. Impossible de rester inactif. Elle recouvre le monde de son manteau. Plus tard, le soleil reviendra, et ses rayons feront briller les cristaux. La neige repartira rapidement en se transformant en torrent. Évaporée, elle retournera d'où elle est venue. Après le dégel, la vie reprendra son cours rapide.